Тааттаҕа дьону тиэйэр таһар такси сулууспата тоҕуһунус сыллартан саҕаламмыта. Чөркөөх суоппар уолаттара түмсэн Таатта Дьокуускай хайысханан дьону илдьэр аҕалар буолбуттара. Ол кэмтэн ыла номнуо үйэ чиэппэрэ кэм ааспыт. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Аҕыйах УАЗик массыынаттан үлэтин саҕалаабыт тэрилтэни Анатолий Яковлев салайбыта. Күн бүгүн Таатта такси сүүрбэччэ массыыналаах. Күн аайы ардаҕы, хаары, итиини-тымныыны аахсыбакка, айан уһун, сылаалаах диэбэккэ суоппар уолаттар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Урут этэргэ дылы күһүн буолла да распутица буолар, хаас буолла даҕаны распутица буолар. Ону этэргэ дылы УАЗигынан чуть ли сууккалыы кэриэтэ айаннаталыы гын сылдьыбыппыт. Онто бу кэннибитигэр тыыллардаах эмээхиттэрбит тэҥин дьиэ кэргэттэрбит үчүгэй буолан биһиэттэн баччааҥҥылы үүрдэхпит дии. Сулууспаҕа сыллата эдэр ыччат үлэҕэ кэлэр. Маныаха уопуттаах убайдарын сүбэтэ-амата, айан суруллубатах сокуоннара, техниканы көрүү-истии кистэлэҥнэрэ, бэл айанньыт уонна суоппар бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаах сыһыаннара кытта такайыллар. Убайдарым үбэлэрэ малара билэргэ курдук үксүлэрэ чөккөөхтөр, кырдьаҕастара кинилэр үбэлэринэн амараларынан сылдьабын. Миэхэ күүс-көмө буолаллар. Коллектив үчүгэй. Таксистар тиэйэр-таһар өҥөнөрө оҥоруунан муҥурдамматтар. Улуус, нэһилиэк общественнай олоҕор биир бастакынан кыттыһаллар. Кыһалҕалаахха, кыаммакка көмөлөһөргө бэлэмнэр. Кинилэр биир да мүнүүтэ хойутаабакка кэллилэр. Уонна хаам улахана махтала иэс аҕалаллар. Киһи кыһалҕалаах, киһи араана балаһыанньалаах буолар. Онно кинилэр сүрдээх үчүгэйдик кэлэн, сүрдээх үчүгэйдик сыһыаннаһан аҕалалларыгар махтал. Үлэҕэ ылыы буоллун, ону-маны спонсордааһын буоллун, көмө буолтун, акция буоллун, это лотерея игин буоллун, бары үбүлээммит оҥоробут. Кэм сайдан сырыы-айан үгүс. Кыра да улахан да кыһалҕалаах киһи кэлэ-бара эрэллээх суоппарга, сымнаҕас айаннаах массыынаҕа түбэһэрэ дьоло. Онон такси сулууспатын бары үлэһиттэригэр көнө суолу, алгыстаах айаны. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.